Bac kan ad ken-id-xebbreɣ belli tadwilt-nneɣ ad d-tuɣal ɣer ssaɛa i tt-id-nettawi ɣef 9 alamma neɛya, mkul ass ɣef 9 alamma neɛya, nsya ad tt-id-nqerreb ɣef 7, taggara ur teffiɣ ara fell-aneɣ. Donc, ad d-nettuɣal mkul ass, ḥaca ma neɛya, ɣef 9 alamma neɛya, ad d-nesɣimat yid-wen, ad d-nettawi srid akkagi yid-wen isallen ineggura i d-yetteffɣen sya u sya, ama f ddabex uḍar, ama ɣef wayen nniḍen, ladɣa leqdic i yeɛnan tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Ihi ttɣimat-d yid-neɣ akken nwulef uqbel ɣef 9 d asawen, ma tebɣam ad teslem isallen n waddal n ddabex uḍar, surtout ladɣa tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, akked iɣenni isallen yeɛnan tamɛict-nneɣ dakini di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer, dakini srid seg Tizi Wezzu. Ihi akkagi, ttiɛad yid-wen mkul ass ɣef 9 alamma neɛya, mkul ass ḥaca ma neɛya. Tanemmirt-nwen, ar tufat.